lawm. Kuv pom ib tug viv ncaus na, nws hais tias nws mas nws tsis kam hnav xos li, tsis kam hnav xos, pom tej kwj mis no tsis kam hnav tiab luv, tsis kam hnav ris kom luv luv no ne yom. Ces kuv los teb rau nej hais tias hnav luv no vim koj tus txiv tseem hlub koj na. Koj ntseeg kuv hais os, muaj ib hnub twg yog koj tus txiv tsis hlub koj mas koj thiaj paub na yom. Koj txhob xav tias ub, cas cov no yuav hnav haib luaj li, cov no yog neeg liam li ub li no, tiam sis mas koj puas paub tias tus haib haib ntawd nws tus txiv twb tsis hlub nws os, nws thiaj txawj ua haib os. Nej txhob xav tias tus poj niam ua haib haib ntawd yog tus txiv hlub hlub thiaj ua haib na. Tus poj niam ua haib haib thiab hnav haib haib ntawd yog tus txiv tsis hlub nws thiaj ua haib os. Vim rau qhov tias txiv neej mas tsis tshua sawm zoo na. Thaum uas koj hlub nws tej no mas koj qhwv puag saum caj dab no tsis pub luag tej pom, tsis pub luag tej pom. Koj hnav ris mas npuag hauv ko taw tsis pub luag tej pom, cia nws ib leeg pom, tiam sis mas nws tsis nyiam na. Nws nyiam kom ntiaj teb sawv daws nrog nws pom tib si. Yuav tsum hnav xos xos pom kwj mis los yuav tsum hnav es tiab luv luv puag saum ncej puab no, li no mas thiaj muaj nqis rau txiv neej na. Ces koj hais tias koj mas koj tsis kam hnav, kuv ntseeg tau tias koj tus txiv tseem hlub koj, koj thiaj tsis kam hnav xwb. Yog ib hnub twg koj tus txiv tsis hlub koj na, kuv ntseeg tau tias koj yuav tsum kam hnav, hnub ntawd koj mam los hnav.